Day number 4, Goa Street Premier League, and the Goa Street Premier League is already into the buzzing noise in entire Goa, and not only Goa but many of the followers from Maharashtra and Karnataka are watching this tournament very closely. And all the top players of Goa are showcasing their talent, the platform given by the organizers. And finally we have come down to 6 teams, and all those 6 teams are going to compete against each other in the knockouts. And it is the first team, Amazing Super Giants and Indians Capital. Nicely timed, very well played here in the covers to begin the proceedings for Indians Capital. Well, earlier in the day, in the morning session, the toss won by the captain of Amazing Super Giants. And they have decided to bowl first, as was the case. And Naru and Mateen are winning all the tosses in this tournament so far. So the toss is going their way because it is their home ground. They know the flipping of the coins. They know this ground more than anyone else. Mateen and Naru, they are winning the toss as well, and that is itself a good start for you. Sometimes one particular venue might have the good luck factor for you, and you have played for ages on this ground, and you know the nooks and corners, where to set the field, what are the angles, where exactly the ball is going to land, whether the ball is going to go slow or it's going to skid on. Somesh Dodamani. Good ball, that is, he likes to play this shot and he will take him on. He is always the one who sits on the lap on one knee and just using the pace, gliding over the head of that short square leg region. He gets his 6 most of the times. Very, very strong in that region. And a very difficult shot as well to execute. But he does it with so ease, Sarfraz Nawaz. No, that's a mistake. Too much of pace. He was trying here and straying down, and that is easy pickings here. He just had to glide it down, finds a placement, gets the boundary. This is as easy as it gets for someone like Sarfraz Nawaz. Well, I can understand that he was maybe trying to bowl another Yorker there, York hole region. But trying to bowl more pace, sometimes you err in your length and the direction as well. The direction was missed, the length was missed, and paying the penalty with a boundary. This is India. This is going to be an important catch of this game, and Sarfraz Nawaz goes back. I told you, he fancy his chances going back in that same region. This time, the ball hitting the top edge of the bat, scooping it, and a good catch, very good catch, coming almost 10-15 meters inside and taking. This is a big wicket in this knockout match. Sarfraz Nawaz is such a classy act, but I think this was not one of the best tournaments for him so far. Well, everyone was hoping that he plays a big knock, and he sometimes when it's not your tournament, you can't do much with it. But they've got enough depth in batting department. They have got batting covered. Irfan coming on. Pretty good catch taken by Shubham Jha coming from the mid-wicket cow corner region, almost close towards the square leg. So the best of the starts here for Amazing Super Giants, and pretty good bowling from Somesh Dodamani. Oh, that's a cracking shot. Chance of a run out. Oh, he should have taken it. That was not a bad throw. That was a good throw. Little hurrying into grabbing that ball. This could have been second wicket going back to the pavilion. Good piece of fielding. Throw was quick. Next to the stumps.
Well, this is a moment that went in favor of Indian's capital. Well, there was no single in it because the way it was timed crisply and it went straight in the hands. So by the time the batter, the striker, thinks about taking a single, it will take a moment or two and then he has to start running. That's good bowling here. Bowling to his teammate. He bowls him every day and every night. And that's a dot ball to finish. A very, very good start given by Somesh Dodamani. It's 6 for 1 after 1. In comes Suresh Gavankar. That's a big one. That's a big one. Should go for 6 runs. Shubham Jha waiting for the ball and sails over his head. That was right in the slots. Swings as well and gets a good result. Once again, we'll be ready to go. That was a better ball. That was a better ball. Oh, asking for wide. Wide signal it is. Bowling way outside. Certainly, I can't pick it from this particular angle that the commentary box is. I got to see the replay as well. Looking like it was outside the guideline. Mateen also not going for the review. So this idea is to be now Mateen coming slightly in front, asking the umpires as well as the third man and fine leg. So not allowing him to go down the track. They're straight down the ground. There's a man at the long on the region. So the two options are chosen here by Naresh Sarlikar. First is Somesh Dodamani and next is Suresh Gavankar. Suresh Gavankar, ladies and gentlemen, on the first day was the only one to hit on the stumps when it was a bowl out. And they entered into the qualifiers as the top team. Out of the 10 bowlers, he was the only one, in fact 15 bowlers. He was the only one to hit the wickets in his first attempt. That's why Amazing Super Giants are playing the knockouts and leading that group up against Imran Mullah. This is India. This is India. There is a chance, a difficult one. Prahlad. Oh, both drop it. Both drop it. There was a chance. Even Mukesh came to take the catch, but he was also not alert in the situation. The ball was in the air for some time, bumped out of his hands, and another chance given here to Imran Mullah. So two chances have gone. One was a clear-cut run-out opportunity. One was a chance of taking a catch at the long off. Imran Mullah should have been back in the pavilion. Yeah, whether it is going to hurt them, dent them, is a matter of time. That's a good ball, short ball, but it was an off-cutter, so the ball pitched in close, just outside, went away, so he had to go for that uppercut, square cut without a piece. It's a very difficult shot to play that uppercut.
getting a single, moving the score to 16. Just one ball left. Pretty good over here so far for Indians Capital. The first over was very economical, just conceding 6 and picking up wicket. There's India. This time he times it well. This time he picks it well, and that's gone long distance. So another 6 here in this over. Second 6 coming up, Sudesh. End of over number 2 is 22 for 1. Mayuri. So now comes the legend of tennis ball cricket in Goa, Naresh Solekar. Not only tennis ball, as a veteran, day before yesterday he had scored 60 of just 24 balls. Naresh Solekar with the ball in his hand. That's India, that's India. There is a man that should be taken and taken. Naresh strikes. You can see that the pace was not given. He bowled it back off length, but that off cutter, he had to fetch it from outside, trying to hit that in the mid-wicket region, getting the leading edge, getting the elevation, but not the distance. Catch taken cleanly by the fielder. Second wicket going down, and Irfan looking very dangerous, goes back. So left-hander gone, and another left-hander comes in. Here comes Kedar Zamaulikar. Could have come as an opener, but they kept him a little lower. They need a strength in the middle order, and here's an opportunity for him in this knockout of Goan Street Premier League. Lovely bowling here, lovely bowling. We saw him shuffling across on the offside, bowled him a good length ball, and that was also an off-cutter, I feel, so that went away from the left-hander, just nudging it down towards the third man region. You don't have to tell Naresh Solekar where to bowl. Well, odd ball will be picked up by the batters. Human errors are bound to happen with the six and a boundary being hit, but with the experience that this man possesses, he certainly knows how to bowl to a right-handed batsman, how to bowl to a left-handed batter, and in which situations where he needs to have the fielders. Immense experience, immense skills. Certainly has decreased with a lot of pace. Played with him, played against him for when he was playing leather ball cricket, another single taken. And when I used to face him around 10 years back, he was still quick, was very quick, and the ball used to skid onto you, hurrying onto you as a batter, and you got to be really quick in your footwork.
But I think at this age, certainly he has like gone down with the pace, but now he has got the variations in his armor. There's one other good ball. Yeah, Mateen also unsighted. No ball signal. So overstepping here by Naresh Asolekar, no ball signal. What could have been a dot ball for the bowler Naresh? You know that no ball bowling in just 6 overs is a little crime. Yeah, you're just getting 6 balls, and after that you just can't bowl one no ball. No ball now. The next ball is going to be free hit, a free license for the kill for the batter. So review taken here by. Free hit. So review not taken. So review has not been taken by the captain. So it's going to be a free hit next up. That's the problem. That's the issue. No ball is not the issue. What comes is the dangerous ball for the bowler. As whatever ball he bowls, the batsman cannot get out. So he has got the license to bowl, license to kill, and he can play whichever shot he wants. That's a good ball. He was trying to bowl that Yorker. He likes to bowl Yorker, consistently bowl that full ball, and just went for a single. Naru will be very happy and relieved after seeing that lower full toss went for just 1 run. So far, he is bowling really well. Just conceded 5 runs of the first 4 balls with a no ball. And a wicket as well off Irfan. And looks to be the same ploy. He's bowling that deck of length. Right full up, once again inside edge. This time it was slightly pacey. So he's using his brains very well at this moment, using all the might, all the experience, and that's the reason why he's captain. He doesn't command respect. He has earned respect. He has earned respect of all his teammates after playing almost 3 decades. 3 decades of cricket is hardly seen in Goan circles. He is one of them, and so is Mukhtar Qadri. This is in the air. This should be chance, but who is going to take it? This is going to take some taking. Oh, this is spectacular. This is undoubtedly and unbelievably, this is a spectacular, stunning and a top class effort from Bharat. Oh, let me see who is the fielder, but certainly wow, can't believe Praveen Rane. It is this is an absolute stunner, absolute stunner. I will rate this as #1 catch of Goan Street Premier League, #1 catch of Goan Street Premier League, top rated to my name. I am giving it to Praveen Rane. It is the catch of Goan Street Premier League of last 4 days. If you have not seen it, watch the replays. 28 for the loss of 3 wickets after completion of 3 overs. So absolutely a sensational catch there from Praveen Rane, and that marks the end of Imran Mullah. Also change in the bowling from the commentary box, and then the man who has bowled very well with pace, with heart, with accuracy, and it's going to be Somesh Todamani, and the change in commentary as well. Over to my senior commentator and a very good gentleman, Ashok Naik.
साथ स्कोर टोटल हो चुका है 38 रन पर। टॉस जीता अमेजिंग सुपर जायंट्स क्रिकेट टीम ने फील्डिंग का फैसला किया, बल्लेबाजी को मौका दिया इंडियन कैपिटल्स क्रिकेट टीम को, और चौथे ओवर में रन बनते हुए मैदान पर दिखाई देते हुए बहुत ही लाजवाब बल्लेबाजी कर रहे हैं। स्ट्राइक पर 13 पर खुद के व्यक्तिगत, और उनका साथ देने के लिए नए बल्लेबाज मैदान पर जा चुके हैं अनिल। अपने बॉलिंग मार्ग पर एक लंबे रनअप के साथ 18-20 कदमों का रनअप सोमेश डड्डामणि। एक बैठक शॉट खेलना चाहते थे इस बार ऑन साइड पर, स्क्वायर लेग पर, फाइन लेग पर, लेकिन गेंद बल्ले में संपर्क नहीं हुआ, गेंद निकली विकेट कीपर के हाथों में। ऑन साइड पर एक वाइडेस्ट लॉन्ग ऑन, एक डीप मिड विकेट, एक डीप स्क्वायर लेग, ऑफ साइड पर एक लॉन्ग ऑफ बाउंड्री पर फील्डर, एक डीप कवर पॉइंट बाउंड्री पर फील्डर। यह फील्डिंग की जमावट है मैदान पर अमेजिंग सुपर जायंट्स क्रिकेट टीम की। अच्छी गेंद, बहुत अच्छी गेंद, कोई खास समझ नहीं पाए गेंद के बारे में, लेग स्टंप से बाहर, वाइड बॉल का इशारा, थोड़ा सा विकेट कीपर को भी बीट किया इस गेंद ने। और जब तक गेंद थर्ड मैन पर फील्ड होती तब तक अतिरिक्त 2 रन मिलते हुए स्कोर के खाते में। अंपायर का इशारा हो चुका है और हमारे तीसरी सर वाइड बॉल के लिए अंपायर का इशारा हो चुका है, और सर असलम शेख वो भी जुड़ चुके हैं हमारे बिल्कुल स्क्रीन के साथ। थैंक यू। तो वाइड बॉल के साथ टोटल मिले 2 रन स्कोर के खाते में, और इन 2 रन के साथ स्कोर पहुंचा 40 रन पर 3 विकेट के नुकसान पर। इमरान मुल्ला 10 पर, सरफराज नवाज और चप्पू 4 पर, इरफान 9 पर, और 2 बल्लेबाज है मैदान पर, केदार जांबोलीकर जो लेफ्ट हैंडर बल्लेबाज, और उनका साथ देने के लिए अनिल। चौथा ओवर चलता हुआ, मुकाबला 6 ओवर का। स्ट्राइक पर बल्लेबाज है अनिल। ऑन साइड पर खेलना चाहते थे, शॉट ऑफ लेन गेंद, गेंद बल्ले में कोई संपर्क नहीं, और गेंद चली गई विकेट कीपर के हाथों में। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। चौथा ओवर जारी है, 6 ओवर का मैच है, आने वाले 2 ओवर का खेल बाकी है। शुरू के बल्लेबाज आउट होने के बाद मिडिल ऑर्डर पर बिल्कुल एक छोटी सी साझेदारी मैदान पर बनती हुई। थोड़ा सा मेरे ख्याल से अपने रनअप पे चूके और वापस आते हुए एक बार फिर से अपने बॉलिंग मार्ग पर सोमेश डोड्डामणि। सफलता मिली, 2 विकेट चटकाई सर नरेश असोंडेकर ने, बहुत ही किफायती गेंदबाजी की। सोमेश को 1 विकेट मिल चुका है और खुद का दूसरा टीम का चौथा ओवर बिल्कुल हमारे कमेंट्री बॉक्स के ओर से। इस बार थोड़ी सी हवा में मार बैठे, लेकिन कोई मौका नहीं। डीप मिड विकेट पर गेंद चली गई सीमारेखा से बाहर, सिक्सर 6 रन के लिए। बल्लेबाज का बहुत ही बेहतरीन शॉट, बल्ले के बीचों बीच और मिड विकेट पर मिला छक्का। क्लीन बोल्ड, बहुत अच्छी गेंद। पिछले गेंद पर छक्का लगा था, गेंदबाज ने वापसी खुद का दूसरा विकेट चटकाते हुए टीम को लगा चौथा धक्का, और स्कोर टोटल हो चुका है 46, लॉस ऑफ 4 विकेट, 46 रन 4 विकेट पर विजय।
वर्सेस साई विघ्नेश क्रिकेट टीम, दोनों टीम प्लीज कमेंट्री बॉक्स से रिपोर्ट कीजिए। साई विघ्नेश और कणकोण टाइटंस, इसे बीच में चैलेंज ओवर का इशारा अंपायर का होता हुआ 4 ओवर समाप्त हुए और 4 ओवर के बाद टोटल स्कोर हो चुका है 46 रन, 46 लॉस ऑफ 4 विकेट, 4 विकेट पर और 50-50 यानी चैलेंज ओवर का इशारा हो चुका है अंपायर का। और देखना होगा वो ओवर लेकर गेंदबाजी में वरद दाभोलकर दिखाई देते हुए सामने से फातोड़ा स्टेडियम की ओर से गेंदबाजी करने के लिए। सामने स्ट्राइक पर है केदार और केदार का साथ देने के लिए न्यू बैटर प्रणल सावंत, एक ऑलराउंडर खिलाड़ी वो मैदान पर। लेफ्ट हैंडर के लिए राउंड विकेट अपने बॉलिंग मार्ग पर वरद दाभोलकर। 5वां ओवर शुरू होता हुआ चैलेंज ओवर। सफल होकर खेला ऑन साइड पर डीप स्क्वायर लेग बाउंड्री पर फील्डर, और जब तक गेंद को उठाते थ्रो करते विकेट कीपर के हाथों में। एक सिंगल आराम के साथ पूरा किया दोनों बल्लेबाजों ने। 1 रन मिला स्कोर में और इस सिंगल के साथ 47 रन पर पहुंचा टोटल स्कोर 4 विकेट के नुकसान पर। 4 विकेट पर 47 रन, 5वां ओवर जो चैलेंज ओवर 50-50 का ओवर। और सामने लेफ्ट हैंडर प्रणल सावंत स्ट्राइक पर। 2 लेफ्ट हैंडर मैदान पर बल्लेबाजी करते हुए इंडियन कैपिटल्स क्रिकेट टीम की ओर से। अच्छी गेंद इस बार, बहुत अच्छी गेंद, अच्छी लाइन पर सम्मान दिया इस बार। बिल्कुल सिली मिड ऑफ खाली इलाका था और जब तक कवर पॉइंट से आते फील्डर गेंद को उठाते फील्ड करते, अपना खाता खोला इस सिंगल के साथ प्रणल सावंत ने और टीम को आगे बढ़ाते हुए 48 रन पर पहुंचा टोटल स्कोर 4 विकेट के नुकसान पर। गोवन स्टेट प्रीमियर लीग आज आखिरी दिन, इस चौथा दिन टूर्नामेंट का और चौथे दिन का पहला मुकाबला चलता हुआ। स्लो ओवर 1 इस बार फिर से बल्लेबाज को बिल्कुल चकमा दिया। रन के लिए निकले थे, जरूर खतरा हो सकता था। विकेट कीपर बड़ी तेजी के साथ निकले थे, गेंद को फील्ड किया, थ्रो किया था नॉन स्ट्राइकर एंड पर, शायद रनआउट का खतरा बन सकता था मैदान पर, लेकिन अपने बढ़ते कदमों को रोका था प्रणल सावंत ने। और एक बार फिर से वरद दाभोलकर अपने बॉलिंग मार्ग पर अगली गेंद लेकर वो घूमकर मारना चाहते थे इस बार, लेकिन गेंद बल्ले में संपर्क नहीं हुआ और गेंद निकली विकेट कीपर के हाथों में। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं, स्कोर वहीं पर रुका हुआ 48 रन, 4 विकेट के नुकसान पर चैलेंज ओवर चलता हुआ। और चैलेंज ओवर में अब तक 4 गेंदों में सिर्फ 2 ही रन बनते हुए मैदान पर। स्लो ओवर 1, बहुत अच्छी गेंद, बहुत अच्छी गेंदबाजी। मालूम है किस तरह से इस बल्लेबाज को रोकना है और वही कर रहे वरद दाभोलकर। फिर से एक बार बिल्कुल सम्मानजनक खेलने के लिए मजबूर किया बल्लेबाज को और 1 रन इसे बीच में मिलता हुआ स्कोर के खाते में। केदार जांबोले को 1 रन मिला टीम को और इस सिंगल के साथ स्कोर टोटल आगे बढ़ा 49 रन पर। आइए प्लीज कैप्टन साई विघ्नेश और कणकोण टाइटंस दोनों टीम कैप्टन चलिए रिपोर्ट करें प्लीज कमेंट्री बॉक्स से। साई विघ्नेश और कणकोण टाइटंस। अल्टी पल्टी की कोशिश, फिर से ज्यादा मौका नहीं दिया। एक सिंगल बनेगा स्कोर के खाते में, तो इस ओवर में चैलेंज ओवर में बने सिर्फ 4 रन, तो मिलेंगे सिर्फ 2 रन स्कोर के खाते में। एक अच्छा ओवर मैं कहूंगा जो वरद दाभोलकर का। पिछला ओवर थोड़ा सा महंगा रहा था, 2 छक्के लगे थे, 1 चौका लगा था पिछले ओवर में, 1 विकेट जरूर मिला था, लेकिन ये ओवर फिर से मैच में वापसी करने वाला अमेजिंग सुपर जायंट्स क्रिकेट टीम के लिए। 5 ओवर का टोटल खेल समाप्त हुआ और 5 ओवर के बाद टोटल स्कोर हो चुका है 48 रन, 48 लॉस ऑफ 4 विकेट। लास्ट ओवर टू गो, आखिरी ओवर का खेल मैदान पर अभी भी बाकी। अंतिम ओवर का खेल मैदान पर बाकी। देखना होगा, एक ओवर से अगर मैं बात करूंगा तो इंडियन कैपिटल्स को इस ओवर में कम से कम 2 बड़े शॉट चाहिए स्कोरिंग में।
एक 60 के आसपास का टोटल 6 ओवर का मैच है, एक मुकाबला बहुत अच्छा हो सकता है और देखना होगा अमेजिंग सुपर जायंट्स क्रिकेट टीम इस ओवर में क्या करती है। विक्रम नाइक बॉलिंग बार पर, दो पर खुद के व्यक्तिगत प्रणल सावंत, 15 रन पर केदार जांबोलीकर। दूर दूर जमाई गई फील्ड। आज चौथा दिन, अंतिम दिन इस टूर्नामेंट का। और चौथे गेंद इस बार हुक, क्या गेंद को डीप बैकवर्ड स्क्वायर लेग की तरफ। गेंद बड़ी देर तक हवा में, लेकिन कैच का मौका नहीं मिला। स्क्वायर लेग बाउंड्री पर फील्डर जरूर मौजूद थे, लेकिन गेंद बहुत आगे गिरी और जब तक गेंद को उठाते, फील्ड करते, थ्रो करते, तब तक एक सिंगल बन गया स्कोर के खाते में और इस एक रन के साथ स्कोर पहुंचा टोटल 49 रनों पर। दोनों लेफ्ट हैंडर, सामने लेफ्ट हैंडर गेंदबाज विक्रम नाइक लेफ्ट आर्म ओवर द विकेट अपने बॉलिंग बार पर अगली गेंद लेकर। ये गेंद लेग स्टंप से बाहर, थोड़ी सी लाइन पर भटका इस बार। वाइड बॉल का इशारा और इस सिंगल के साथ इंडियन कैपिटल्स क्रिकेट टीम के 50 रन पूरे हुए। 4 विकेट के नुकसान पर 50 रन। फुलर लेन की गेंद, बहुत अच्छी गेंद, एक जोरदार अपील, एक जोरदार अपील, बहुत अच्छी गेंद थी, फुलर लेन की गेंद थी और अंपायर का इशारा, जो बिल्कुल रिव्यू का इशारा अंपायर का आता हुआ। और हमारे स्क्रीन के सामने एक बार फिर से असलम शेख जो जुड़ चुके हैं डीजे। कमेंट्री बॉक्स के ओर से और फिर से एक बार फुलर लेन की गेंद, अच्छा शॉट देखना होगा। स्क्वायर लेग बाउंड्री पर फील्डर एक रन दूसरे के लिए पलटे, लेकिन थ्रो होना चाहिए था स्ट्राइक एंड पर, थ्रो किया था नॉन स्ट्राइकर एंड पर, तब तक अपने क्रीज में सुरक्षित। 2 रन पूरे होते हुए स्कोर के खाते में और इन 2 रन के साथ स्कोर टोटल हो चुका है 52, लॉस ऑफ 4 विकेट। 52 रन 4 विकेट के नुकसान पर। 6 ओवर का मैच है, अंतिम ओवर का खेल। आगे निकले थे बड़े शॉट के लिए, लेकिन बहुत अच्छी गेंद इस बार, बहुत अच्छी गेंद ऑफ स्टंप को छोड़कर गेंद निकली विकेट कीपर के हाथों में। बड़े शॉट के लिए आगे निकले थे, मालूम था ये जो कि आखिरी ओवर है, इस ओवर में 1-2 बड़े शॉट चाहिए, लेकिन गेंद बल्ले में संपर्क नहीं हुआ। थोड़ा सा गिर पे वहां पर फिसले भी थे, गिर पड़े थे, लेकिन गेंद निकली विकेट कीपर के हाथों में। कोई रन नहीं, कोई नुकसान नहीं। तो बल्लेबाज आ रहे वापस, यानी रिटायर्ड आउट। 5वां विकेट चला गया मैदान पर इंडियन कैपिटल्स क्रिकेट टीम का। और नए बल्लेबाज मैदान पर जाते हुए एक छक्का लगाया था केदार जांबोलीकर ने, 18 रन बनाकर आउट होकर वापस। और उनके आउट होने के बाद न्यू बैटर वीरेश जा रहे हैं मैदान पर। अच्छी गेंदबाजी हो रही है आखिरी ओवर में। थोड़ा सा मैं कहूंगा जो चौथा ओवर रहा वो महंगा जरूर रहा,
तीन बड़े शॉट लगे सोमेश डोड्डामणि की गेंदबाजी पर, लेकिन उसके बाद वरुण दाभोलकर ने बहुत अच्छा कमबैक किया। जो 50-50 चैलेंज ओवर था उस ओवर में सिर्फ 4 रन बने, मिले स्कोर के खाते में 2 रन, और यह खेल जारी है मैदान पर आखिरी ओवर का। और न्यू बैटर वीरेश एजीएम मैदान पर। अंतिम ओवर का खेल जारी है मैदान पर, और इस ओवर की समाप्ति के बाद कनकुना टाइटंस और साई विघ्नेश, आप दोनों टीमों को कमेंट्री बॉक्स से संपर्क करना पड़ेगा। राउंड विकेट, एक अच्छा शॉट, बहुत अच्छा शॉट, मिड विकेट पर फील्डर सामने, हाथों में गेंद और सफलता मिलती हुई छठा विकेट वापस से लगाया इंडियन कैपिटल्स क्रिकेट टीम का डीजे। एक अच्छी गेंदबाजी मैदान पर जो स्लॉग ओवर में होनी चाहिए थी वो दिखाई देती हुई अमेजिंग सुपर जायंट्स क्रिकेट टीम की ओर से विक्रम नाइक जो लेफ्ट आर्म, इस बार राइट हैंडर बल्लेबाज के लिए राउंड विकेट निकले थे, और वहीं पर एक मिड विकेट पर एक अच्छा कैच और वीरेश एजीएम 0 पर, और उनके आउट होने के बाद न्यू बैटर अजीम मैदान पर। स्कोर 52, लॉस ऑफ 6 विकेट, 52 रन 6 विकेट के नुकसान पर। स्पेल की समाप्ति के और विक्रम नाइक आखिरी गेंद, लास्ट बॉल टू गो, क्या एक बड़ा शॉट के साथ ये ओवर समाप्त करेंगे अजीम, या और एक विकेट या डॉट गेंद के साथ? लेकिन मैं कहूंगा बहुत अच्छी गेंदबाजी की, जो पिछले 2 ओवर बहुत ही लाजवाब गेंदबाजी रही वरुण दाभोलकर और उन्हीं के साथ। अच्छा शॉट ऑन साइड पर, एक सिंगल लॉन्ग ऑन बाउंड्री पर फील्डर बहुत ही तेजी के साथ गेंद को फील्ड करते रनआउट का मौका आराम के साथ मिला, दूसरा रन। तो नो बॉल का इशारा अंपायर का हो चुका है और एक रन मिल जाएगा स्कोर के खाते में। हम चर्चा कर रहे थे आखिरी गेंद की, लास्ट बॉल की, लेकिन वहीं पर जो अंपायर का इशारा थोड़ा सा ओवर स्टेप हो गए मेरे ख्याल से लाइन पर अपने फॉलो थ्रू में, और इसीलिए अंपायर का इशारा, और एक रन जुड़ गया टीम के स्कोर के खाते में, यानी मिले टोटल 2 रन बहुमूल्य स्कोर में। क्या फायदा होगा, देखना होगा आने वाली गेंद पर क्या होता है, जो फ्री हिट की गेंद होगी मैदान पर। स्कोर हो चुका है टोटल 54, अगर फ्री हिट पर एक बड़ा शॉट लगा तो 60 बन जाएंगे, 61 का टोटल होगा, एक फाइटिंग टोटल होगा निश्चित रूप से मैच का। नए बल्लेबाज और एक मैदान पर शिवा, फ्री हिट की गेंद, अंपायर का इशारा, और देखना होगा इस फ्री हिट पर क्या होता है। विक्रम नाइक अपने बॉलिंग मार्ग पर लेफ्ट आर्म ओवर द विकेट। फुल टॉस गेंद, एक लॉफ्टेड शॉट ऑन साइड पर, वाइडेस्ट लॉन्ग ऑन बाउंड्री पर फील्डर, एक रन पूरा किया, दूसरे के लिए पलटे, बहुत अच्छी दौड़ विकेटों के बीच में, और जब तक थ्रो पहुंचता तब तक अपने क्रीज में सुरक्षित थे। 2 रन पूरे होते हुए तो उतना ज्यादा फ्री हिट का फायदा नहीं मिला बल्लेबाज को, लेकिन चलिए 2 रन तो और बढ़ गए स्कोर के खाते में, और इन 2 रन के साथ टोटल हो चुका है 56, और टारगेट है 57 का। इमरान मुल्ला एक छक्का 10 रन बनाए, 4 रन पर एक चौका लगाकर सरफराज नवाज इरफान एक छक्का लगाया, 9 रन पर एक सफल बल्लेबाजी रही वो केदार जांबोलीकर की, एक चौका एक छक्का 18 रन बनाए, अनिल ने एक छक्का लगाया 6 रन। और गेंदबाजी की चर्चा करेगी तो सोमेश डोड्डामणि, बहुत अच्छा स्पेल रहा सोमेश डोड्डामणि का, 2 विकेट चटकाए, विक्रम को मिले एक सफलता, सर नरेश असोंडेकर को मिले 2 विकेट। आखिरी 2 ओवर बहुत ही बेहतरीन गेंदबाजी रही मैं कहूंगा जो अमेजिंग सुपर जायंट्स क्रिकेट टीम की ओर से, और टोटल 56 और टारगेट है 57 का, 57 रनों का। आइए प्लीज कैप्टन साई विघ्नेश और कनकुना टाइटंस
प्लीज आइए कमेंट्री बॉक्स से संपर्क करें। अगला मैच आप दोनों के बीच में होगा कनकोना टाइटंस और साई विघ्नेश के बीच में। फिलहाल 57 का टारगेट है, 57 का। देखना होगा किस तरह से मुकाबला होता है दोनों के बीच में। कमेंट्री बॉक्स में एक बार फिर से जुड़ जाते आइए संतोष बरिया के साथ। अमेझिंग या टीमला। तर प्रथम नाणेफेक हरल्यानंतर प्रथम फलंदाजी केली इंडियन्स कॅपिटल या टीमने आणि 56 धावा जमवल्या आणि 57 धावसंख्येचं उद्दिष्ट ठेवलंय अमेझिंग या टीम समोर। चला आपली ओपनिंग पेअर लवकर पाठवा। आपण पाहतायत GSPL चा थरार, क्रिकेटचा रणसंग्राम, क्रिकेटचा विद्यमान सोहळा आपण पाहतायत। महाकुंभ मेळा, उपस्थित सर्व मान्यवरांचं आणि उपस्थित सर्व क्रीडा प्रेमींचं या क्रीडा नगरीमध्ये सहर्ष स्वागत, वेलकम। आमचे मित्र कौशल्य पाटील यांचं पण आगमन आहे, आपलं पण सहर्ष स्वागत। त्याचबरोबर सर्वानंद साहेब यांचं पण आगमन, आपलं पण सहर्ष स्वागत या स्पर्धेदरम्यान। अमेझिंग या टीम कडनं ओपनिंग पेअर प्रवीण वैष्णव पेडणेकर आपण पाहतायत। सलामीची बिन्नीची जोडी, 57 धावांचं उत्तर द्यायचं आहे या मॅच मध्ये। एक महत्त्वपूर्ण सामना आहे दोन्ही टीमसाठी, डू ऑर डाय असा सामना। तर ओपनिंग पेअर आणि ओपनिंग पेअर साठी इम्पॅक्ट प्लेअर नक्कीच आपण पाहतायत विकी वैष्णव पेडणेकर असेल। तर ओपनिंग पेअर आपण पाहतायत अमेझिंग या टीम कडनं 57 धावांचा पाठलाग होईल का या मॅच मध्ये? अमेझिंग या टीम कडनं 57 धावांचं संरक्षण, बचाव केला जाईल का इंडियन्स कॅपिटल या टीम कडनं? हे पाहायचं आहे। कोण जिंकणार कोण हारणार ही आलेली वेळ आणि आलेला काळ ठरवणार। कारण क्रिकेट आहे, जोपर्यंत शेवटचा चेंडू होत नाही तोपर्यंत भाकीत करणं या खेळामध्ये आम्हाला मूर्ख समजलं जाईल। हा खेळ अनिश्चितीचा खेळ आहे। आपण पहिल्या षटकाकडे वळूया। षटक क्रमांक पहिलं, महत्त्वपूर्ण अनिवार्य मॅन्डेटरी पॉवर प्लेचं षटक। सरफराज नवाज पहिला चेंडू राईट ऑफ ओव्हर द विकेट। इथं मात्र पहिल्या चेंडूवरती बिगेट खेळायचा प्रयत्न, टप्पा पडल्यानंतर चेंडू खाली राहिला, बॅटरकडे अंदाज नव्हता। 22च्या रूपात एक धाव पूर्ण केली आणि या एका धावेने संघाचा सॉरी बॅटकट माफ करा बॅटकट। तर पहिली धाव आणि एका धावेने संघाचा श्रीगणेश होतोय। धावफलकावर धावसंख्या 1। सत्तावन्न धावांचं पाठलाग करायचं या मॅच मध्ये आणि पहिल्या चेंडूवरती एक धाव। आपलं वैयक्तिक खातं उघडलंय प्रवीण या बॅटरने। आपण पाहतायत लेफ्ट हँड राईट हँड कॉम्बिनेशन असेल। दुसऱ्या षटकातील हा दुसरा चेंडू
सरफराज हा बॉलर गोलंदाजी ट्रॅकवर सज्ज असेल. समोर असेल डावकुरा फलंदाज वैष्णव पेडणेकर, मॅन फ्रॉम काणकोणा. एक महत्वपूर्ण सामना दोन्ही टीमसाठी. करो या मरो, जिंकू किंवा मरू, डू ऑर डाय असा सामना. खोलवर चेंडू, इथं मात्र नक्कीच चेंडूला सोडून दिलाय. बॅटचा आणि चेंडूचा संपर्क होत नाही. बाकीचा सोपस्कार पूर्ण केले विकेट किपरने. डॉट बॉल. धावपलकावर कुठलाही बदल नाही. 1 धावा धावपलकावर. 57 धावांचा पाठलाग करतोय अमेझिंग हा संघ. पहिल्या षटकातील 2 चेंडूचा खेळ समाप्त होतोय. पुढील चेंडू. इथं मात्र बॅक टू द बॉलर खेळलाय, समोर खेळलाय. धावेची तमाम शंका ही समाप्त. डॉट बॉल. बॅक टू बॅक 2 डॉट चेंडू. आजचा या स्पर्धेचा शेवटचा दिवस, अंतिम दिवस आपण पाहतायत. कुठला संघ इतिहास घडवणार या स्पर्धेमध्ये आजचा दिवस ठरवणार आपण पाहतायत. GSPL चा थरार. पुढे चेंडू. सरफराज हा सज्ज होईल. यावेळी हलक्या तरी खेळायचा प्रयत्न झाला होता. गती होती चेंडूला, प्रचंड वेग होता. बॅटचा आणि चेंडूचा संपर्क होत नाही. बाकीचा सोपस्कार पूर्ण केले विकेट किपरने. डॉट बॉल. धावेची तमाम शंका समाप्त केली. कुठलाही बदल नाही. धावपलकावर धावसंख्या 1 धावा. 57 धावांचं उत्तर द्यायचं या मॅच मध्ये अमेझिंग टीमला. आतापर्यंत निर्णायक षटक. यावेळी बॅटची कडा, टॉपेज. इथं मात्र क्षेत्ररक्षक कुठलीही चूक करत नाही. इथं क्षेत्ररक्षकाचा आणि चेंडूचा जमला मेळ आणि फलंदाज वैष्णव पेडणेकरचा संपला खेळ. विकेट क्रमांक पहिला हादरा बसतोय, पहिला धक्का बसतोय अमेझिंग टीमला. 57 धावांचं पाठलाग करतोय. हा माघारी परतलाय. षटकातील पुढील चेंडू. पहिला ब्रेक थ्रू आपण पाहतायत. सरफराजच्या स्पेलमध्ये पहिली सफलता. पुढील चेंडू असेल. इथं मात्र स्क्वेअर कटचा फटका. स्क्वेअर ऑफ द विकेट केलाय फटका. डीप पॉइंट क्षेत्रामध्ये क्षेत्ररक्षक तैनात आहे. 1च धाव पूर्ण केली जाईल. दुसऱ्या धावेची तमाम शंका ही समाप्त केली आणि बऱ्याच वेळाने एका धावेने धावफलक हे वधारते. धावफलकावर धावसंख्या टोटल 2 धावा एका गड्याच्या मोबदल्यात. पहिल्या षटकाचा खेळ हा समाप्त झालाय. महत्वपूर्ण अनिवार्य पॉवर प्लेचं षटक समाप्त झालंय. एक षटक विचार केला तर पहिलं हे निर्णायक ठरलं. कंजूशी करणारे फक्त 2 धावा खर्च केल्या आणि 1 विकेट घेतली गोलंदाज सरफराजने. DJ. गोलंदाजीमध्ये बदल होतोय, परिवर्तन आपण पाहतोय. षटक क्रमांक 2 आणि या दुसऱ्या षटकासाठी वर्णी लागते वीरेश नामक गोलंदाजाची. तर पहिला चेंडू विक्रमसाठी. डावकुरा फलंदाज विक्रम पहिला चेंडू पेस करण्यासाठी. इथं
मात्र पहिला चेंडू आडव्या बॅटने टोलवला फटका डीप स्क्वेअर लेग क्षेत्रामध्ये क्षेत्ररक्षक तैनात आहे. एकच धाव. दुसऱ्या धावेची तमाम शंका ही समाप्त केली आणि एका धावेने धावफलकावर धावसंख्या 4 धावा. मात्र 3 धावा. धावफलकावर 3 धावा. पुढे चेंडू धावफलकावर धावसंख्या 3. काहीसा क्षेत्ररक्षणात बदल करते गोलंदाज. त्यानंतर सज्ज होईल फतोडा स्टेडियम एंड कडनं. पुढे चेंडू इथं मात्र प्रवीणच्या बॅट मधनं इनसाइड आउटचा फटका. समोर खेळलाय. इथं मात्र क्षेत्ररक्षक कुठलीही चूक करत नाही. अप्रतिम झेल इथं मात्र पाहायला भेटतोय. क्षेत्ररक्षकाच्या गोदीमध्ये चेंडू. चांगलं क्षेत्ररक्षण झालंय लॉंग ऑफला आणि इथं मात्र दुसरा हादरा बसतोय. दुसरा गडी बाद होतोय. अमेझिंग टीमचा 57 धावांचा पाठलाग करतात. कानकोना टायटन्स विपक्ष साई विघ्नेश या दोन संघामध्ये टॉस झालेला आहे. तर सुदैवाने नशिबाने नाणेफेक जिंकली कानकोना या टीमने आणि टॉस जिंकून पहिली बॅटिंग करण्याचा निर्णय घेतला. असा न्यू बॅटर नवदीप फलंदाज चौथ्या क्रमांकासाठी मतीन खान कार्य करावं लागेल कारण महत्वपूर्ण सामना आहे. या मॅच मध्ये संघर्ष करावा लागेल. मतीन खान गोवा टेनिस क्रिकेटचं एक मोठं नाव आहे. तर या मॅच मध्ये संघर्ष होईल का या बॅटरकडनं. धावफलकावर धावसंख्या 3 धावा 2 गड्यांच्या मोबदल्यात. काहीशी संत आणि सावध अशी सुरुवात अमेझिंग या टीमकडनं 57 धावांचा पाठलाग करताना. चांगला चेंडू टप्पा पडल्यानंतर चेंडूने आतमध्ये वळण घेतलंय. स्विंग अँड मिस बीट होतोय. फलंदाज मतीनकडे उत्तर नव्हतं या चेंडूवरती. डॉट बॉल. आतापर्यंत चांगलं षटक क्रमांक 2 आतापर्यंत निर्णायक ठरतंय. एक गडी बाद केला या षटकामध्ये गोलंदाज विरेशने. पुढे चेंडू षटकातील राईट आर्म ओव्हर द विकेट. विरेश सज्ज होईल. इथं मात्र अल्टीपल्टी खेळायचा प्रयत्न. चेंडू पायांचा वेध घेतोय. इथं मात्र फलंदाज बीड होते. अल्टीपल्टीचा खेळायचा प्रयत्न फसला गेला. डॉट बॉल. आतापर्यंत चांगलं षटक. अकुट टप्प्याची गोलंदाजी. सुंदर अप्रतिम गुड लाईन्थ अँड लेंथ आपण पाहतायत गोलंदाजकडनं विरेशकडनं. जखडून ठेवले मोठे फटके घेण्यापासून. थांबवून ठेवले प्रतिस्पर्धी संघाच्या फलंदाज मतीनला. बॅक टू बॅक 2 डॉट बॉल. धावफलकामध्ये कुठलाही बदल नाही. धावफलकावर धावसंख्या 3 धावा 2 गड्यांच्या मोबदल्यात. खोलवर चेंडू इनसाइड आउट. आपिश केलाय फटका. डीप लॉंग ऑफला चेंडू क्लिअर करतोय. चेंडू सी मारे शापा जीएसपीएल चौकार. आलेला आहे. धावफलकावर धावसंख्या 7 धावा 2 गड्यांच्या मोबदल्यात. 57 धावांचं उत्तर द्यायचं या मॅच मध्ये अमेझिंग टीमला. यावेळी कमी गतीचा चेंडूचा प्रवास होतोय फ्लाइंग सीप मध्ये. लेग बायच्या स्वरूपात 1 धाव आणि एका धावेने धावफलकावर धावसंख्या 8 धावा. 8 धावा धावफलकावर. 8 नोव्हेंबर 2016 नोटबंदीचा दिवस. पण तुम्हाला इथं रंग बदलावा लागेल. या मॅच मध्ये अमेझिंग टीमला सामना जिंकायचा असेल तर संघर्ष करावा लागेल. ज्यावेळी तुम्ही संघर्ष कराल त्याच वेळी प्रगतीच्या वाटचालीवर जाणार. मंजिलें उन्हीं की मिलती है जिनके सपनों में जान होती है. उडान पंखों से नहीं बुलंद हौसलों से मिलती है. 2 षटकांचा खेळ समाप्त झालाय. धावफलकावर धावसंख्या 8 धावा 4 धावाच्या सरासरीने. 57 धावांचं पाठलाग करायचंय.
येणारे 24 चेंडू आणि 49 धावांची आवश्यकता आहे या मॅच मध्ये अमेझिंग टीमला. आपण वळूया मॅच कडे. षटक क्रमांक तिसऱ्या षटकासाठी वर्णी लागते गोलंदाज सरफराज. वैयक्तिक दुसरं आणि आपल्या टीमकडनं षटक क्रमांक 30 सरफराज नामक गोलंदाज सज्ज होईल. आतापर्यंत पहिलं षटक आपण पाहिलं, सरफराजचं निर्णायक ठरलं होतं पहिलं षटक. आतापर्यंत चांगला स्पेल या गोलंदाजाकडनं आपण पाहतोय. पहिला चेंडू इथं मात्र उजव्या यष्टीवरचा चेंडू थोडा बाहेर चेंडू, पंचांनी दोन्ही हात समांतर केले आणि अवांतर धावा आणि अवांतर बोनस धाब्याने धावफलकावर धावसंख्या 9 धावा धावफलकावर. तिसऱ्या षटकात पहिला चेंडू आणि वाईटने सुरुवात करतोय सरफराज. एक चेंडू वाढला सरफराजसाठी. 9 धावा धावफलकावर 57 धावांचा पाठलाग करायचा आहे या मॅच मध्ये अमेझिंग टीमला. डू ऑर डाय असा सामना. नॉकआउटचा जो संघ जिंकेल तो पुढील फेरीत प्रवेश करणार आणि जो संघ हरणार त्या संघाला रिटर्न तिकीट काढावं लागेल या स्पर्धेतून. काशा गुंडाळावं लागेल. यावे लॉफ्टेड फटका. चेंडू हवेमध्ये, चेंडूच्या खाली क्षेत्ररक्षक कुठलीही चूक करत नाही. इथं मात्र क्षेत्ररक्षकाचा आणि चेंडूचा जमला मेळ आणि फलंदाज मतीन खानचा संपला खेळ. विकेट क्रमांक 3 डीजे. प्रयत्न होता, मिडॉनला क्लिअर करायचा प्रयत्न होता, फटका फसला आणि झेलात रूपांतर झालं. अशा प्रकारे तिसरा हादरा बसतोय अमेझिंग या टीमला 57 धावांचा पाठलाग करताना. न्यू बॅटर शुभम झा मैदानात पावलं टाकतोय. 9 धावा 3 गड्यांच्या मोबदल्यात. आता येणारे 23 चेंडू आणि 48 धावसंख्येची आवश्यकता आहे या मॅच मध्ये अमेझिंग या टीमला. शुभम हा बॅटर, मधल्या फळीतील हा बॅटर आहे. कार्य करावं लागेल, संघर्ष करावा लागेल, एक मोठी इनिंग खेळावी लागेल, एक चांगली पार्टनरशिप करावी लागेल या जोडीला. कारण टॉप ऑर्डरचे फलंदाज हे माघारी परतले 3 खेळाडू. त्यामुळे मधल्या फळीतील फलंदाजांना संघर्ष करावा लागेल या मॅच मध्ये जर जिंकायचं असेल तर. इथं मात्र उजव्या यष्टीच्या बाहेर चेंडू बॅटची कडा आउटसाइड एज. चांगलं क्षेत्ररक्षण झालंय. शॉर्ट टर्मॅन क्षेत्रामध्ये प्रोटेक्शन आहे. एकच धाव, दुसऱ्या धावेची तमाम शंका समाप्त केली आणि एका धावेने धावफलकावर धावसंख्या 10 धावा 3 गड्यांच्या मोबदल्यात. षटक क्रमांक 30 प्रगतीपथावर आपण पाहतायत. विचार केला तर गोलंदाजांचं कौतुक करावं लागेल. चांगलं प्रदर्शन आपण पाहतायत. इंडियन्स कॅपिटल या प्रत्येक गोलंदाजाकडनं अचूक टप्प्याची गोलंदाजी, सुरेख लाईन अँड लेंथ आपण पाहतायत. मोठ्या फटक्यांपासून जखडून ठेवलंय, थांबून ठेवलंय प्रतिस्पर्धी संघाच्या फलंदाजांना. पुढील चेंडू विक्रमसाठी डावकुरा फलंदाज. रॉबर्ट विकेटचा मारा. यावेळी स्पेअर कट करायचा प्रयत्न झाला होता बॅटची कडा. बाकीचं सोपस्कार पूर्ण केले विकेट किपरने. डॉट बॉल थोडा दबाव येईल. जेवढे डॉट चेंडू जातील तेवढा दबाव येईल अमेझिंग या टीमवरती. कारण 57 धावांचा पाठलाग. येणारे 21 चेंडू आहेत आणि 47 धावा. याबी उजव्या यष्टीच्या बराचसा बाहेर चेंडू, फलंदाजच्या शरीरापासून थोडा दूर चेंडू, पंचाने दोन्ही हात समांतर केले. वाईट साठी रिव्ह्यू घेतला आहे. इथं मात्र प्रतिस्पर्धा संघेचा गोलंदाजने उजव्या यष्टीच्या बाहेर चेंडू टाकला होता, खूपच बाहेर. पण इथं मात्र तिसरे पंच जोडले गेले.
वाईट बॉल. ऑफसाइड द ऑफ स्टंप, खूपच बाहेर चेंडू. आणि इथे मात्र अतिरिक्त धावेने धावफलकावर धावसंख्या ही परावर्तित झाली. 11 धावा धावफलकावर 3 गड्यांच्या मोबदल्यात. 3 गडी बाद होत आहेत. पहिला गडी बाद हा 1 या धावसंख्येवर झाला. त्यानंतर दुसरा गडी 3 या धावसंख्येवर बाद झाला आणि तिसरा गडी 9 या धावसंख्येवर. यावेळी स्क्वेअर कटचा पटका पाहायला भेटतोय. शॉर्ट सिपर कव्हरला क्षेत्ररक्षक तैनात आहे. एकच धाव, चांगलं क्षेत्ररक्षण झालंय. 38 सर्कलच्या आतमध्ये चेंडूचा प्रवास समाप्त झाला आहे. एकच धाव. दुसऱ्या धावेची तमाम शंका ही समाप्त झाली. धावफलकावर धावसंख्या मला जाऊ द्या ना घरी, आता वाजले की 12 धावा 3 गड्यांच्या मोबदल्यात. षटक क्रमांक 30 प्रगतीपथावर आहे. येणारे 20 चेंडू आणि 45 धावा. समीकरण हा मॅचचा लेखाजोखा. 20 बॉल 45 रन्स रिक्वायर्ड. पुढील चेंडू सरफराज. राईट अप ओव्हर द विकेट. यावेळी ऑन साइडला उडवले चेंडू. उंचाई, दुरी, एलिव्हेशन, अप्रतिम फटका. पटका संघाला संजीवनी देणारा, संघाचा आत्मविश्वास वाढवणारा पटका आलेला आहे शुभमच्या बॅटमधनं. मिड विकेट क्लिअर केलंय आणि या 6 धावेने धावफलकावर धावसंख्या टोटल 18. इथं मात्र खोलवर चेंडू, बॅटची कडा, चेंडूचा प्रवास झालाय, चांगलं क्षेत्ररक्षण झालंय. शॉर्ट टर्मॅन क्षेत्रामध्ये एकच धाव आणि या एका धावेने धावफलक हे परावर्तित झालंय. धावफलकावर धावसंख्या 19 धावा. 3 षटकांचा खेळ समाप्त होतोय. येणारे 18 चेंडू असतील आणि 38 धावांचा पाठलाग करावा लागेल. काय होणार, काय घडणार, कोण जिंकणार हा सामना नक्कीच आलेली वेळ आणि काळ ठरवणार. गोलंदाजीमध्ये बदल होतोय आणि कॉमेंट्री बॉक्समध्ये बदल नक्कीच होणार. तर मी थोडा वेळ थांबतो, तुम्ही थांबू नका. पाहत राहा, ऐकत राहा GSPL. आणि कॉमेंट्री बॉक्समध्ये आपण आवाज ऐकूया व्हॉइस ऑफ गोवा हरीश काकोडकर सरांचा. आणि आमच्या समोर जोडले गेले अशोक नाईक सर. त्याचबरोबर कॉमेंट्री बॉक्समध्ये स्कोरिंगचं काम करतात विराज तेंडुलकर, शुभम मिश्रा. आपलं पण सरचे स्वागत. आणि या कॉमेंट्री बॉक्समध्ये हरीश काकोडकर सरांचा आवाज आपण ऐकूया. It was required in 18 balls. Well, still the challenge over is on. Challenge over is there, and they have not taken in this over. Mukhtar Qadri has taken the ball in his hand, and the reason might be this particular end, at the commentary box end or the swimming pool end, the wind is flowing from the west towards the east. So for a right-hander or even for a left-hander going for the switch hit where Vicky is capable of, then it's going to be playing with the wind direction. Much easier to get the sixes. So delaying tactics here from Amazing Super Giants at the moment, not bad. But here is one more experienced campaigner, seasoned campaigner, Mukhtar Qadri with the ball in his hand. One more legend, one legend playing for Amazing Super Giant, one more legend playing for India's capital. Both are the captain of the respective side. And he's bowling from round the wicket to Shubham Jha. This over is going to tell us more interestingly about the next over, that is the challenge over. If this match is even Stevens, that's nicely played, but he didn't power it. He didn't power it. Just merely timed it and goes straight in the hands of the long on fielder. And Jha goes. He was looking good with that 6 in the earlier over, but just merely timed it and it went straight in the hands. So a crucial wicket, you can see that in the replays as well, bowling from round the wicket. I think he wanted to get it more straighter over the bowler, just get it more towards the long on region. And now they are in a spot of bother. Amazing Super Giants are in a spot of bother. Good thing about India's capital, they are picking wickets at a regular intervals. Right from the first over, Vaishnav was struggling. Vaishnav gifted away his wicket. Then
other batters around also didn't stay. Matin looked good for that one shot, but then he also went. He was the pivot, he was the important player who is in form, scored most of the runs for this team. So now the onus is on these two batters, Vicky and Praveen. And the problem is when the challenge over comes, the best of the batters will have been back in the pavilion. So that is the little worry sign for Amazing Super Giants. The challenge over, you need to have your at least one of the batters to be staying there. Mukhtar Qadri starts very well here. Going for the switch hit, right in the block hole, very intelligently bowl. He watches the batter till the last moment. That's a sign of a very good bowler. That's the experience that he has gained over the years. You can see a slight delay while delivering the ball. One eye he sees whether the batter is going for the reverse, whether he's going for the switch hit, or whether he's shuffling across, and accordingly he varies his line and length. That is experience for you. That only comes by playing thousands of matches day in, day out, different tournaments, leather ball cricket, tennis ball cricket. These things can't be told, these things can't be explained by coaches. This is all the experience after playing cricket for so long. So just a single taken, just a single so far in the first two balls. The score is just 20. And 6 overs, 56, I think India's Capital will have liked themselves to get 10 more runs. And Amazing Super Giants will have felt, yes, this is a pretty good total. But the first over went in favor of India's Capital, a wicket as well, and plenty of dot balls. And then Chappu piled up the pressure by taking wicket of Mateen. A lovely piece of bowling here, lovely piece of bowling. He is targeting the block hole just outside, and so far he has been right on the mark, right on the button. So just a single so far. They somehow, I feel, need a 6, and somehow I think asking too much to get in the 16 runs in the challenge over. This time he strikes. There is a man there. It goes straight in his hands and straight out. Mukhtar Qadri goes back, takes back Vicky as well. Second big wicket in this over, and now they are under tremendous pressure. Half the side is back in the pavilion, and more than half the runs required for Amazing Super Giants to win this knockout game. Challenge over. So he's got youngster to bowl the challenge over, and fourth over was crucial. So someone who has experience, someone who can shoulder the responsibility, someone who knows where to bowl to right-handers, left-handers, and no one better than Mukhtar Qadri. So he has taken the ball, taken two crucial wickets in this game. This time should be one more chance. Mukhtar Qadri drops it. Oh, this could have been the third wicket, getting the leading edge, too out of the bat. Lucky there, they just scooped in behind the bowler. Well, Amazing Super Giants winning the first two games, losing the third in the league stages, and now they are coming here. They will fancy their chances against Indians Capital when they were restricted them to just a mere total of 56 runs. But Indians Capital have come a strong way. The response was very strong in the bowling department. The tactics were right. Going for the switch hit, once again right in the block hole. Absolutely fabulous over from the showman of tennis ball cricket is Mukhtar Qadri. A masterclass over, just conceding one run, and that too off the leg by, and picking up two wickets. So it's a maiden double wicket for the bowler, and what a time to come, what a time to come. 4 overs is just 20 for the loss of 5.
So 12 balls, 37 needed. So I think challenge over has to go in favor of Amazing Super Giants. If the challenge over doesn't go, I think it will be all over for Amazing Super Giants. This is looking very, very difficult at the moment. Although there is a possibility, we can say a distant possibility. If the challenge over is successful, things are possible. If the challenge is not met, then Amazing Super Giants would certainly be facing a hardship in the last over, asking too much in the last. And this is going to be a make or break over for both the teams. Here comes Pranal Sawant. Starts off and gets rid of the danger man. Pranal bowls a very good ball, and there goes Nitesh Garekar, the man, a powerful striker, also goes back, and a wonderful start for Indians Capital in the challenge over. You can see he was shuffling across on the offside. It was a leg cutter ball by Pranal, perfectly pitching, going away, and in no position whatsoever to play that in the square leg region. So the batting has struggled right from the start, right from the word go. Amazing Super Giants. They played so good in the league stages, and I think especially the key man was Mateen. If Mateen was there in the challenge over, maybe the fourth over, things could have been different, because he has got there most of the runs. Shubham Jha, these two men, at least one should have stayed on the wicket, and maybe hopeful to get those 16 runs in the challenge over. That didn't work for them, and now they are under tremendous pressure. Here comes the legend of Naresh Asolekar. Let's see, he has done it in many of these occasions to win the side in an impossible situation. Can he do it in the Goan Street Premier League for Amazing Super Giants? Pranal bowling from round the wicket to Naresh Asolekar. This time once again shot of good length and appealing for a wide, and Naresh has taken the review here. Let's see whether the review works in favor of the batter or the bowler. Pranal is bowling well here from round the wicket. He is trying to get the ball angle back in and then shaying away from the right-hander. Very difficult channel to bowl, very difficult channel to play for the right-hander. So it was a fair delivery, says the umpire. Mukhtar Qadri and Naresh Asolekar, every time they are on the ground, they have every time something to say about the law of cricket. Sometimes Naresh Asolekar wins, sometimes Mukhtar Qadri wins. We have taken the review, and third umpire says it was a fair delivery. And it's a dot ball. So 2 dot balls in a row. Well, now the ask is an uphill task. It's almost like climbing a Mount Everest at the moment for Amazing Super Giants. They need 2 sixes. They need 2 sixes from the big man. Once again, a swing and a miss here. And 3 dot balls, which is now making the task even difficult. Pranal has bowled well entirely for Indians Capital. It's the batting that has not clicked. Even that this total of 6 overs, 56 runs is not a big total, but they have done well in bowling department. I think the batting order, maybe they could have done little shifting in the batting order, Amazing Super Giants. And that was a full toss, Naresh, full toss, but it was a slow ball. So he was already into the shot playing, thinking that it was quicker ball, and a slower ball coming from the bowler. And now, once again, you can imagine almost 10 balls, there is not a single run off the bat. Of 10 balls, last 10 balls. Can't believe.
That's in the air. That is Naresh Asolekar getting a higher and getting one out of the park. If MS Dhoni is hitting these legendary sixes in IPL, Naresh Asolekar has hit one biggie in Goan Street Premier League. So now 6 runs have been scored. We have to wait for the last ball. How many will come? Oh, Naresh strikes, and that's going out of the park. Although it is coming late, but finally better late than never. So 12 runs coming off it, and half the runs will be deducted, 50% of runs, and 6 runs will be added to the total. So just 26 on the board. So things you can see how difficult it is to got to 6s, but in spite of that the challenge is not met, and now they require 31 runs to get in the last 6 balls. There's 5 sixes in 5 balls. Well, if someone has hit 5 sixes in 5 balls couple of times, 3 times is Shubham Jha in 2-3 tournaments, but he is not there in the middle batting. He's asking too many. I think the problem with the batting of Amazing Super Giants was the dot balls. Out of the last 30 balls that have been bowled, 14 balls have been dot balls from Amazing Super Giants. 14 balls. If you are consuming 14 dot balls while chasing 56, you are making the total look like 75. And that's what exactly has happened to Amazing Super Giants. That's the first one. That's the first one. It is not landed, but landed out of the ground, out of the park. Tremendous strike here. Good start for Amazing Super Giants in this last over. Prahlad Upar with the first 6. And all the tactics now will come into the forefront. 4 sixes are required of 5 balls. That's a good ball here. Naresh Asolekar will be looking for a single and a run out. Wonderful throw here from Mukhtar Qadri. That is the base going out of the grooves, direct hit, and Naresh has to take a long walk back, and he is very happy. He is very happy. Mukhtar Qadri is seeing the back of Naresh Asolekar. Asking 4 sixes or 4 balls is asking too many for any of the batters around, whether it is international player, whether it is IPL player, or whether it is a Goan player. So I think Indians capital certainly top of the chart and are the firm favorites to enter into the last 3. So one of these teams, especially Indians capital, look like winning at least 1 medal for them. There are 3 medals, first, second and third place. So at least 1 championship trophy, 1 trophy will be going to Indians capital if there is a 1 dot ball here. So there's going to be a dot ball. Out of the 33 balls, 16 balls have been dot balls, and top of that the wickets were also a dot balls. There's a good swat there, good swat, swept away, slog sweep for 4 runs. But it is all over for Amazing Super Giants. They were a wonderful team. I think they have done a very good job in bowling department, restricting strong batting of India's capital to just mere 56 runs. But didn't get the best of the stars, and then kept on consuming dot balls, too many dot balls in this game. And there's a shot, there's a man there, and it's taken. So Mukund Katagir also goes back to the pavilion, hitting it straight to the man in the deep, and Indians capital just 1 ball away from entering into the qualifiers.
be the last ball, and then it will be the player of the game award. In fact, 2 balls are left. Nothing to talk about the scorecard apart from Naresh Ashaldi 2 sixes that got 12 runs. That was also a challenge over. So -6 was deducted not from Naresh but the team total. And you can see Pravin Rane went on deck. Then it was 0 for Vaishnav Pednerkar after playing 4 balls. Vicky played 2 runs for 5 balls, and Mateen scored a boundary but faced 5 balls. And that is going to be end of it. So wonderful performance, especially in the bowling department. They stuck to the task, stuck it cleanly, and kept the fielders in the right region, and took their chances, taking the catches and bowling in the right areas. Wonderful display of bowling and fielding from India's capital has made them enter into the top 3 places, the top 3 teams. आणि आता जो प्लेयर ऑफ द मॅच जो अवॉर्ड असा तो गोंय राज्याचो एक बरो नामवंत असो एक क्रिकेटीचो मोगी क्रिकेटीचो स्पॉन्सरर जाणें स्वता ऑल इंडिया लेवल टुर्नामेंट घडोवन हाडिल्लो शिवोले आपल्या सर्गेस्त आवय बापाच्या नांवार. आणि तशेंच थंयच न्ही जाल्यार जेन्ना जितले कडेन टुर्नामेंट जाता, जेन्ना गणपती वॉरियर्स टुर्नामेंट जाल्लो नाल्यार बाकी कडेन टुर्नामेंट जाल्लो, तो ताजो हातभार प्रत्येक टुर्नामेंटाक आनी प्रत्येक क्रिकेटी खातीर आसताच. एक बरो सोशल वर्कर जाणें शिवोलेच्या वाठारांत न्ही जाल्यार म्हाका दिसता नॉर्थ गोवाच्या खुबश्या एरियान भितर बरें काम केलां आनी खुबशे नवे तरणाटे आसात तांकां एक संद दिल्या. जॉब ऑपॉर्च्युनिटी जावं ना जाल्यार तांकां